Bei a long place na mian na Macron a rís faoi Acht na dTeangacha agus an tafreithnúir. Tá cúpla ceiste gom faoin ábhreithnú sin agus faoi Comhairle a bhéiste an. An bhfuil siamh sa Comhaontas Glas ag éon tú leis na hagurtaí Gaeilge agus fi na fáil agus sin féin ag rá go macár go mbeadh an policy fit faoin géad maidir le fustathe nuas na airneall feiblí éigentach? Yeah, cínte támuid ar fad aon insin faoi sin. Tá sé ríhabhacht becógamach fithe an géad is na hácaí nua in san stát seirbhís agus sa seirbhís baibli. Becógamach chumas éigen agus a Gaeilge bhéta dís daileáil les éránig ná le muintear na tíre tá Gaeilge acu. So an rud chunéis sin a dhéanamh is tócha caafar a bhrenú a dhéanamh ar chunas mar atá Acht dul faoi lár na Mhúraigh agus an Cúr bhaim. Agus as sin is féidir sprucanna a churas Jack ó héh dátí de le go bhéitimís spruc bún agus spruc ar féidiring stricant a legan síos. Ní héonmhatha san éoncur just dáta a chur síos a wahall le dáta a chur síos. Caim mud rud éigen a dhéanamh atá indainte agus atá mud in an sort monotóireachta a dhéanamh agus go mbeadh in an a rá héis cúpla bliain fecht tá sé gobar nó munahfuil sé gobar fáil amach cén fá sin agus dulling leis. An 18 go bhfuil a taobh eile den scéal de bhar de bhar go bhfuil an líon coinseoirí Gaeilge lífin ar ní bhád níos lú ná fitte faoin géad ag éonra na tíre. An siadan tú go bhfuil sé ré lécan náir chun policy éigentach fitte faoin géad a bheith an? Tá sé ré léach, mar in áíre ó héh cumas sa Gaeilge. Níl mu de caint faoi lífacht nó caintóirí dúchas sin éoncur. Tá mu de caint faoi dhaoine atá in ná gnéine éigen dá jabanní sa stát seirbhís a dhéanamh trí bhean na Gaeilge. Go háirithe nuair atá mu de caint faoi seirbhís custaméir, sa daoine atá an gohan a ragart agus feagraí a thuirt a dhaoine le Gaeilge. So bheitfá a caint faoi aon duine atá héis an áirteist a dhéanamh agus an scrúdú Gaeilge a dhéanamh agus an scrúdú cainte a dhéanamh becógamach an cumas actuation a dhéanamh. Níl mu de caint faoi daoine a chaithí golasteach sa Gaeltacht agus bheithe caint le daoine faoi cúis na teanga na éonar an torsin. Tá de caint faoi daoine atá an sin le seirbhís a thuirt a dhaoine eile trí bhean na Gaeilge agus tá cumas sa teanga anáard ag annach chu daoine atá deireadh chéis na sús leis an osscoil nó leis an scoil agus is siad na daoine a chógamach mu ag deireadh is Jackar chu don airceocht seo. So bhrealam dá mé ag gachtain as sa stát seirbhís go thomláin lífas a Gaeilge. Ní hé sin atá ag tastal, an rud atá ag tastal ná cumas éigen agus go mbeadh na daoine seo sásta tréála áin agus tuile Gaeilge elam le go gcuirfh siad bheabhs ar a cuid Gaeilge agus gur féidir le bheabhs a chur ar an seirbhís atá áchar amach ag an stát seirbhís. Ok, sin an céadúir thula mé an míniú sin bhí cúpla caisteile agam na cóirt faoin ábhar sin ach capan go dtreagar tú é an sin. Ok, tá gá bhla eile go maidir le cúpla rud eile nach bhfuil ceapan nach raibh á phlé ag cócéiste Catherine Connolly le blianta nuas maidir le Comhairle macóir a bheith istíos san Acht dTeangacha. Sé sin ihar a hain go bacóga méid sé míad lethach fógraí béarla atá muoinethe ag an stát a bheith á gréile ar na meán Gaeilge, agus ihar dó go macóga méid cóstádas nó fiosú maight ar a leid idir na luganamlacha Gaeilge agus béarla ar cóhrí boithre nua na tíre. An bhfuil tormaí got agus na aon tíú tú leis na gá ábhar seo? Yeah, well, ein team Gomor, like our found person, ein team Gomor leis an dáit sin current sé surmé nó a bhí me breúir TG Cahar an bhránána agus talan fógra muoinethe ag an stáit faoi rudí cosúla COVID an éideag na rud ag an na torsin agus go mbeadh sé i méle, like ní cosnín sé mór an duine ag an atá fostí hana féin ag an stáit a chur ann chun aghothu dhéanamh nó chun an text a scríomh go Gaeilge agus bíonn leiscéalta i gcónaí chur amach ní raibh an támagaing ní an targeting, but ní cóga meachmuid an anglacha le aon leiscéal ar seo. Tá sé ríhabhachtach go gcuirmuid an teanga sa chéad áitearí agus sin an bailach lena sin dhéanamh dúireadh pán na sa hórsta. Ó héad na bóthraí nua tá samnar a bhí líomh ar adcar ina ara umper
Bhí sé multa go mbeadh sort abhreiniú ar stadas na Gaeilge na cóirí bóithre nua agus nach mbeadh cén costas breise ann mar bheadh siad córasteach agus na cóirí á dhéanamh agus aontíim go mór leis sin agus tásúla go mbeadh deise goin go arás ar sin tá aire nua iompar agus beag ring sin a phléid ar nóig ach cinnte tá na cápéisí dainte tá staidir dainte agus is féidir leis an rialta seo breiniú ar sin mar bheadh sé Harbh dearfach agus bheadh síntaach mar in áiríre níl fá agus níl éon cúis ceart nach bhfuil an Gaeilge ar Comhairle leis an Comhairle ar cóirí moltarmhaigh na tíre seo agus áitiní eile. So ba chuirún bheith breiniú sin agus céir an bailach is fósa is éascí agus is éifachtaí ó héad costais é sin a chur bhain. An céad pointse rinne mé maidir leis na man Gaeilge chuideoí sé sin go mór leis na stáisiún rádio Gaeilge freisin dar fin anois rádio na Lifa agus rádio na Gaeltachta mar faoi láthair ní dóilm bhfuil éon fógraí stát cruthaithe le haghaidh stáisiún rádio Gaeilge agus mar raibh líon suntasach a grothú gach míon ó gach cúpla bhí ceapann sé go chráidh sé go mór leis na stáisiún rádio freisin so níor thuúla mé an gá pointe sin ó thaobh na man Gaeilge agus bhí cóirí bóithre le roinnt blianta nua so ar bhaid leat mar comhairleoir ó Comhaontas Glas agus mar duine bhfuil aithne Gort ar Catran Martin na gá pointe sin a ardú léihí Cínte bheadh sé álé ag an bpáirtí amachchan seo agus tá de Comhairle chéile ceartanga eile agus inis tá dúlgasí eile againn mar fáirtí rialtais agus is tócha leis an dúlgasí sin tagan deisina an cinál stiff seo a chur chun céin agus cínte tá sé ar intin agam ní amháin na pointí sin ach pointí eile ó thaobh airceach sa Gaeilge agus ó thaobh pointí cultúra agus na halíon agus cultúr in éireann ardú leis an aire an céad deise bheits agam búla lei. Phríora ní raibh an deis sin búla agam lei gotí seo tá sí Harbh an óthach tá sé dachar dul dahí ar aireacht omláin agus tá sí déna goach gotí seo agus tá méagsú go mór leis an agalach ar títí cehar éiscin de nocht mar bei sé simú cínte agus is fád an lá ó rinne Aire Sinsireach na Gaeltachta agalah in Gaeilge agus tám cínte go gur for fáilte fé sin.